¿Qué rollo, gente? Estamos en otro video aquí con el Genaro, el plomero number one de la compañía. Cálmese, güey. Vamos a quitar este water heater y vamos a poner uno nuevo. Aquí está el nuevo water heater que vamos a poner. Le voy a poner las conexiones del gas aquí y una T aquí para instalar el tanque de expansión. Ahí quedó listo el nuevo calentador de agua, ya está prendido y ahí están todas las partes, el CO test, todo está quemando bien. Gracias por suscribirte.